Bono kebwese, ndaisa gokoboria iga, obosooku obo gwatoira ekenyoro gocha gocha gocha, toraisaneka bado. Bono rero gaki, kama kore omonto obongo bogokora egasi, eke ninki bono kware gokora? Eke bono ninki kware gokora? Tari amachaye sana? Inche bono konya narosire. Konyora kwarosire, kwarora bono eyio nere enchera engiya, nkware korara oboke onyore kwatimokire? Bono kera omonto aranga aranga aranga. Aranga ki? Omanyete inche ning'anchete omoiseke oria. Nomwanchete bono bono kama tari ere bono obegete kama tari ere bono ekore, otosoki eh. Bono inche ndoche kera omonto akare kwanga agokana agokana ogoteba gose nobokasi gose ninki, aye mbokeene ki obwate nati. Gose intwe nabairi, abairi amanyinga ime. Bono gete naye ogotebigwa aye bono. Tari ng'e ngotebigwa, inche naye ning'o omonene, kebwese inche naye ning'o omonene. Noba omonene bono. Inche naye ning'o omanyete amang'ana amange igoro y'efamiri. Bono nabo nabo egotokana nomanyete lakini bono inche tiga ngotebie ekeene nkeri na nanchire omoiseke oria. Bono ki kwamwanchire, naende ekere gwakanigwe na abagambi, tori koigwa, gwakanigwe na abaibori, tori koigwa. Inche buna moiseke omino, natemire gogokwanera, tori koigwa. Bono ng'aki otete? Eyio nero bono enchera gwachora, eyere rahisi, gose eyebwenerete, eyio bono nere enchera gwachora. Bono inche inche natemire gwancha abaiseke bande ekenyoro eke korwa omoiseke. Ninki agakwete eke? Gose inki eke akabwate abaiseke bande batabwati? Bono inche tinatemete naende nokonyuoma kwaroche riria ngaratema chiwiki ibere iga. Okaratema okaba ekebwe, lakini gogoika ase nyancha ama ase nyancha ama ore ore omuya. Gaki bono inche omanyete, inche namwanchire rende ekero omonto anya gokana anya gokana igo, bono aye ninki orakore oroche? Aye ninki orakore? Bono gose naye otaraba serious, banto mbarabora? Aa inche omwana omwana Naye obegete inche ng'aki? inche inche Naye nimwanchete. kwabeire riochi obegete ng'a kama tari nyancha ama onde taiyo. Inche bono inche ndoche egechemba oywo inche egechemba inche ndoche nimwanchete. Oh, torochi mpaka okare gontantania, riria nabo gwatokorire na nyancha ama. Nyancha Bono ama. gechemba oyo, Aye oroche bono mbuya, igo obegete kama tari ere, Inche- inche- oikore. Inche egento naye nkogotebia, Gwatarire nonye ngochia Nairobi iga gwasotete goteba otare gochia, ogende onyore aba baba abacharuo, abaikoyo, abameru, abakamba, kiang'o kiang'o yaani chi chisamburi chionsi noo chire. Bono risabuma na gechemba otamete nonye na ogwesibia, otamete nonye na ogwesoka. Bono naende omanye omanyete kwanchire omonto tokomanya, tokomanya. Tinkomanya lakini bono omanyete ni neri ogotara nsa nsa gesona nsa mh, gwatarire gochia isiko iga abwo omonto okoborire. Bono ngete bono tiga nakoboria nyomenda aye omosike ominto, aro togwanchire omonto kore omonto amwange amwange ninki ogokora? Onde taiyo okwangire. Natemire gwancha abaiseke bande inche Nigo- nasinyirwe. Kama mwanchaine omanyete kama kare, mwanchaine sana na nyanchama egaika ande gati, kere gechemba naende airana korwa oborere, mokang'ea gwanchana. Omanyete nkomekisa. Te, teba ngokebasa. Ah, mbuyande. Eh. Naki ogenderete rende kogwachire gotokwania? Mbuyande, naye okara? Ah, inche inde iga, ng'o naende oratoke iga? Gose inche nkoratoka chingaki chionsi? Ng'ai abande bagenda? Abande barabwo? Buna ogatwona. Oria onya gotoka? Oria tanya gotoka iga iga. Inki ogonsekerera gose? Yaya, Eh. timbwati mang'ana, Eh. naye naye gwacha? Ogatwani nkorigi nare goeta iga. Bobe, naye gwacha. Inki naende ning'o ochire goetania? Mwaikire 15 bono. Bobe, inki naye gekoreta? Eh, andangerie atome omonto ocha kondangeria inche komokwania. Gocha komokwania? Eh. Ogatwani? Gose ogatwani ne brother Eh, yane. eh, brother yane? Eh. Aye bono gwa- aye gwachire abe. Onye nagatwani gwachire abe, nomanyete amakite bagocha iga kera rituko? Aye omanyete rero rioka abanto kianda bachire aye no aye bono inkobare mwaikire ikomi. Ng'aki ogokwana ebinto bitari ekeene iga? Tari kianda abanto okonyora babete chirong'i, esigati bori. Ah, nasoire gokorengereria bobe, ogatwania esita eria ang'anchete, tagokora binto buna ebi. Akagwancha? Ee. Nabo bagocha igo bono. Aye, aye Riria endamwamu bakorire iga, obwate neria chidakika Esau ikomi korwa nagotigete. chikoni iga aria batengire batengire batengire, bachaka korera goi- go- koirana tibatigirwe. Naye gwacha. Aye aye Mabera. Esiteri nkoroche Sauli nakoangete naki ogokwanera. Yaya, inche inche nomonto omosibeku pi, buna kwang'angete, ngasoa ase ebuku. Tinteti amang'ana ande Inki ti- rende ti- ogochomera tindagocha ande, momura omino gose naki nabwate ngoteba 15? nsibogete buna nasoete ase ebuku, ngosiboka naende nagoteba ekeene. Bono ningotigwe gaki aye buna ore iga gaki, ngotige gocha ande konyare gwasoire ase abe, ochake goaka amagita ebuku gochia chikoni naye. Chikoni yaya ogatwani tagokora iga. Ogatwani bono iga inki ndakong'ainere? Ochake gotara amakori iga iga, onyore Ase bono eria ogatire. ndigiri, ninche bweka abwate. Naye bono gwacha? Aa, nimanyete Bono aye tiga nkoborie. ekandamwamu obwate. Yaya timbwati endamwamu, bono tiga nkoborie. Kwamonyorire? Iga ng'ai asoka gochia kwana Bono ng'eke? eki bono naki ngete gokoa richibu. Eh. Buna otamonyoreti igaa, amakori akare goita bono. Aye oyio Bono nkori chinsetu bono omanyete obeire bono omonto ogoita chinsetu. aye oyio nkorigani tore tonyorane nere. Monyorane nere? Eh. Kwasarekire. Oyio ogosarire Tindasare pi. nere nkorigia. Ngogoita are agokore? Inki akombori? Inki agokobori? Eh, tiga toitane nere. Gaki ogatoni, oga nomanyete ogatoni bori? Inche omanyete inche buna nanyoretwe iga, nere no arenge iga, nkamonyora momanyete etabia yaye pi, onye na abakungu pi, korwa igoro na Na nse. inche nimomanyete ngakora. Oka ogakora? Eh. Igo otete gontebia gwasoire chikoni? Ayio totaka komanya. Onye Kwanza gwasoire aro, nomokora na asare. nakong'u. Eh. Onye gwasoire aro, inche bono na ebuku ndagosabere, kwanya gopima? Gopima kere ki naende? Ke? Ogokwana ebinto ebi bono nkongechia ore. Yaya tindi Tiga gokogecha. omorigi. Mbuya nagotebia naende Yaya tiga rigereria, gwasoire rigereria. gotoingiria Yaya tindi amang'ana gokoingiria. aito. Ka goi kwaba omong'ora. Tiga konyora gosoa amang'ana ya oyonde naende buna oroche inche na omokristo nkaransete igaa kera rituko. Kwanya gocha igaa tonyora. Obokristo Naki bwao okonya lakini gokorigia botari gokwana ogatuoni keene. omonto okonya goita makitebo. Nere Okonya gotara ntagete. kera rituko kera ase. Ogatuoni nere ntaete. Aya Omonto amakitebu omosareke. nayago, naye okare gokora bo. Bono kwamwire Mpaka ogende gwasoire erieta ogopima. Gwachakire Genda gwa- naye orapime. Naye gwatagire gosoera bono, ngoitwe ore opari, ngotenga ore, echikoni eye narore ebiga ebiragere getanda keria kere echikoni iga aria gaki getagere gesambu. Nonya chinsuri chikabwate iga aria nge nkiabete egekong'u. Bwerete, lakini bono omanyete bo nkonya gokina bori. Inche ase naikire bono iga na gechembe tindochi gose ntotigane, inche nachingwa gose mong'ite. Naki narengeti ng'ende Nairobi, ndigie egasi tomenye nere kobua onye kobera Ee, iga asa momenye nere, momenye nere. iga Nairobi, ninche ninche mbere gati yaria ase abaibori baria batato Omanyete tomaete. nabo okogenda nere, mochie komenya nere Nairobi, onyore chisikati chingiya chigokogokia, ntebi naende ng'aki okomononta gocha ekenyoro. Aya bono inche okorengereria abwo kare naye bono ning'ogote nache abaikoyo mbangoki inche inche Goika kwa bakogokia inche abariria inche abariria inche abaya inche abaya. ting inche ning'anchete omokabira Mh, toncheti kabira, kwanza gechemba omoikwa bweka, kama tari gechemba, nkifo. Inche nabo igo inche bono namoete igo lakini ntaete ng'a Nairobi nateme obogima nere ororo Lakini obwo na oboochi, obwo na oboochi, soka tara, amang'ana agechemba inche yaya. Ninkanete, na kama kama kobegete ng'a moche monyomerane na gechemba, gose mokore ki, inche toindokwa omino, tinteti bosoku. Aye bono ochie Obosoku mbwate bwang'isanire. aye orachie otige, inche nkobatigera ande omochie oyo, ng'ende nere tochie konya komenya Ng'a iga abwo. totigere kwanza nogenda onya kobarusia iga aria intwe tokwebete oria ominto. Inche ning'anchete bo gechemba oyo sana. Nwanchete gechemba. Enkoro yane yonsi pi nigo ere. Inche morache mong'ite more egento morankorere, naki inche nimwanchete naende tindi tindi ready komo komotiga inche. Inche narosire bono na ekenyoro eke. Inche bono nakwanire narosire, timbwati ande, bono naye oko okobua na okwao na ogochora na okwao. Omanyete nabo tokorosa twakwanire, aye tari keng'werere tari bono ogokina tong'ee gokoeresa ng'a aya na engoro twasoa, oyo na omorero ogosamba. Eke ne oyo Bono nomoyio mboke naki okonyenya. obwate mboke naki obwate na gechembe na ekaseni, oboiri boria mobamate abanto mbare baka bakang'anyire kare bacha batwara amaremo ang'e iga twachaka kobaroka abairi. Yaya, Nabo oko gechemba om buya pi omanyete tata na tata omo na tata ominto, kwanza kwanza tata oino Tata ominto na tata omwabo na oranyore abana. rende mama asogete isiko nomanye gose nomanye gose inche oyo ntata oyo. Agasoka isiko araria. Bono ngetare okonyora Naigwete obwate ebinto ogokwana ekero bono, ogocha kwanyora bono obo. yaani gechemba ogoturutumbire mpaka kwang'eire gokwana ebinto bitayo amo okogamba abaibori bobe. Inche gaki togocha kwanyora kwanyora omogotebi buna ati oyo nere tata, nomanyete gose nere ngetogotebia baye moroke tata kwamoroka. Gose ntata ominto. Oranyora oranyora inche Gose narwete kere isiko. kwatogete nonye narenge omochie oyo bosa aye ntata ominto. Inche tindochi Aye noyo ominto. inche tindochi boiri obwo Torochi boiri kogera omanyete aye, aye na omwana ochusi nabo otaborore, lakini kwanyigwera eki ngogotebia kogera inche na omonene ogo. Inche timborochi inche. Aye kanya kobaroka abairi lakini inche. Eh, bono naye orarore orore inde otigane gechemba oywo orite egesima ime, ogende oerute gucha embura yatwete amache naisaine, na- naye Genda orarore. morangere abaa bonsi O- bonsi pi. engori eria kwabwate eri eri yare gokong'enta bororo, genda rigia nyakenyorini, inche amang'ana agechemba ninkanete. Nachire gocha naende kama na amang'ana agechemba naende Bo- okondangeria, bo- ong'ikaranse naende tontebia egento kegonchia motwe, tata inche tondigi, kwaigure? Nimbwate aya nansinyete. Bono aye oroche toramua kwanera na gechembe ng'ora iga, toruga iga ekenyoro twana tochake obogima bwaito isiko Moru mboro. bono ege ekenyoro moende isiko. Inche kiagera ase ngoeta bono ndoche korwa omonto ninchake kogamba Aywo kogamba. naye inwe bono inwe genda genda kora buna buna oroche buna ebirengererio biago bikwete, aye na omonto omonene nobwate ekebande, onyare kwegambera, inche naende amang'ana ago buna kwang'eire kwehusisha na gechemba nachire gogotebia, otige amang'ana amange totaeti koigwa. Mbuya aye, aye kora buna buna biakoire, inche tinteti mang'ana amange. Naende kama komete obochingana bwobe ogocha kong'ira ase ng'a gechemba, rero bono ntete nkwane naye, naende ngechemba gechemba gechemba, narosire, kwaigure? Narosire na gechemba Bono oyio nkete oo. naende nere Aye bono nang'anchete. kora buna otagete, na inche tiga nsoke ng'esibie amang'era isiko iga iga, gose ninyore omonto gaki andusie moyio ekenyoro eke, yaani narosire intwe nonye na enyomba eye ng'a eyane embe eng'ao, yaani narosire. Gose okwoba inche yaya nonye inche tiga ng'ende ndigie omonto, nsoke korwa iga iga ng'ende pi, narosire. Aye bono, kora buna oroche, kwaigure? Korwa ero tiombarwa oyo omino, nachire gochia. Aye kare Safari kare engiya lakini. naende efamiri, mochake efamiri ere iga engiya.